Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн хӑна Чӑваш Республикин кӗнеке палатин пуҫлӑхӗ Александр Магарин. Александр Николаевичпа вӑл ертсе пыракан учрежденин тӗп тивӗҫӗ пирки тата ҫак тытӑмри улшӑнусем ҫинчен калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Александр Николаевич. Сывлӑх сунатӑп сире те. Александр Николаевич, кӗнеке палати пичет хатӗрӗсен тӗп управҫи шутланать. Архивра паян мӗн упранать тата ҫак фонд мӗнле тулса пырать? Чӑнах та кӗнеке палати пирӗн республикӑри кӗнекесем, журналсен, хаҫатсем тата ытти пичет хатӗрӗсем те тухса тӑракан, ҫак пичет хатӗрӗсене пухса пыракан тӗп учреждени тесен тӗрӗс пулать. Мӗншӗн тесен, паллах, ҫак япаласем вӗсем кӗнекесем, хаҫатсем, ыттисем те вӗсем библиотекӑсенче те пур паллах. Анчах та эпир мӗнпе уйрӑлса тӑратпӑр вӗсенчен? Пирӗн пата килнӗ япаласем вӗсем ӗмӗрлӗх управа килеҫҫӗ патшалӑх шайӗнче. Пирӗн кӗнеке палата вӑл 1931 ҫулта йӗркеленнӗ пулсан, ҫак тапхӑрта пӗр кӗнекене те эпир юрӑхсӑра кӑларман, кӑларса пӑрахман тейӗпӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче, шел пулин те, ытти учрежденисенче ҫав библиотекӑсенчех илсен кивелнӗ, ҫӗтӗлнӗ е темипе кивелнӗ япаласене хӑй хӑш вӑхӑтра вӗсене кӑларса пӑрахни те пулкаланӑ, анчах та пирӗн патра вӗсем йӑлтах упранаҫҫӗ. Ахӑртнех, пӗрер экземплярлӑ кӗнекесем те пур ӗнтӗ унта сирӗн? Паллӑ, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн кӗнеке палатине йӗркелекенсем 80 ҫул каялла ун чухне ҫак нульрен пуҫласа вӗсем пуҫтарса йӗркелесе янӑ-ха та. Кӗнекесем, паллах, ун чухне пӗр енчен сахал тухнӑ кӗнекесем хӑйсем те вӗсем. Тепӗр енчен Шупашкарта мар, ытти хуласенче, калӑпӑр, Хусанта нумай тухнӑ чӑвашла кӗнекесем, Чӗмпӗрте тухнӑ, Чулхулара, ытти ҫӗртре тухкаланӑ кӗнекесем. Вӗсене пуҫтармалла пулнӑ. Шупашкарта вӗсене ларнипе паллах тупаймастӑн. Вара кӗнеке палатин пӗрремӗш ӗҫченӗсем, управҫисем ятарласа тухса ҫӳренӗ вӗсем тӗрлӗ хуласене, ялсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Ӑҫта мӗн упранса юлнӑ, ҫавсене йӑлтах килсе ӗмӗрлӗхе халӑхӑн ытти тӑхӑмӗсем, ӑрӑвӗсем валли упрама тӑрӑшнӑ. Турра шӗкӗр, ҫак япаласем вӗсем паян кунта пирӗн пур. Нумайӑшӗ чӑнах та эпир хамӑр ҫук кӗнекесене пӗлетпӗр-ха, тухнӑ таҫта вӗсем ҫинче палӑртса хӑварнӑ, анчах та пирӗн фондра вӗсем ҫук. Ҫавсене пирӗн пата та илсе килес тесе эпир ҫыратпӑр, тӗрлӗ ҫырусемпе тухатпӑр, Раҫҫей шайӗнче паллӑ библиотекӑсене, Раҫҫей кӗнеке палатине тухатпӑр. Вӗсем пире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, анчах та чылайӑшӗ, шел пулин те, унта та ҫук. Вара эпир ҫав кӗнеке тухни ҫинчен пӗлетпӗр, анчах та ну, эпир малалла тӗпчетпӗр ҫак ыйтӑва, тӑрӑшатпӑр тупмашкӑн. Калӑпӑр, нумай пулмасть кӑна, кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче эпир Раҫҫей, Раҫҫей тӗп библиотекинчен илтӗмӗр пирӗн патра хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑ хаҫатсен электронлӑ копийӗсене. Ҫакӑн пек майсем те тума халь пур. Вара вӗсене эпир пӗр пайне вырнаҫтаратпӑр хамӑр сайта, учреждени сайтӗнче. Вӗсене те халӑх курма, тимлеме пултартӑр. Ну, ҫав вӑхӑтрах пирӗн пата килсе ҫӳрекенсем те ҫак кӗнекесене, ҫак пурлӑха, пуянлӑха тытса пӑхма, паллашма пултараҫҫӗ паллах. А хӑвӑр патӑрта упранакан кӗнекесене халӗ электронлӑ вариантне тумастӑр-и? Тӑватпӑр, тӑватпӑр. Ну, шел пулин те, тӑруках пурне те тума ҫук. Анчах та тӑрӑшатпӑр. Чӑн малтан тепӗр хронологипе пуҫларӑмӑр. Халӗ 1917 ҫулччен тухнӑ кӗнекесен электронлӑ копийӗсем пур. Каларӑм, чылайӑшне вӗсене хамӑр сайтра вырнаҫтаратпӑр. Ну, пурне те вырнаҫтарма май ҫук. Тепӗр тесен вӗсенчен чылайӑшӗ спецификӑллӑ кӗнекесем те пур. Специалистсем вӗсене килсе паллах паллашма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн эпир кӑна тӑватпӑр? Мӗншӗн тесен кӗнекесен чылайӑшӗ кӗнекесен вӗсен нумай ӗмӗр упраннӑ пирки, нумай вӑхӑт упраннӑ пирки вӗсен хучӗ те кивелнӗ паллах, вӗсен тытсан, пӗрмай тытсан вӗсем ҫӗрӗлсе юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Ҫавна шута илсе эпир вулакансене, пирӗн пата килекенсене вӗсен электронлӑ копийӗсемпе паллашма ыйтатпӑр паллах. Эсир вӗт-ха ҫав кӗнекесене упратӑр ҫеҫ мар, тата калӑпӑр, ак сирӗн умра брошюра темелле, кӗнеке темелле, хӑвӑр та кӑларатӑр ятарлӑ пособисем, пулӑшу материалӗсем темелле пулин те вӗсене. Ҫапла, кӗнеке рынокне пӑхас пулсан, эпир пирӗн патра республикӑра тухакан кӗнекесене ятарлӑ пирӗн ҫавнашкал саккун пур. Пичет изданийӗсен обязательно тӗллевлӗ экземплярӗ ҫинчен калакан закон, унпа килӗшӳллӗн пирӗн пата кӗнеке, хаҫат, журнал кӑларакансем, пичетлекенсем илсе килсе памалла ятарлӑ экземплярӗсене ӗмӗрлӗхе упрамашкӑн патшалӑх шайӗнче. Вӗсене эпир илнисӗр пуҫне, паллах, вӗсем ҫине кӗске ҫырса кӑтартатпӑр, вӗсен библиографине тӑватпӑр. Вӗсен биографине тӑватпӑр чӑннипе каласан, вӗсене патшалӑх шайӗнче регистрацилетпӗр. Кайран ҫакӑн пек кӗнекесем эпир пичетлесе кӑларатпӑр. Калӑпӑр, вот нумай пулмасть, ҫак кунсенче кӑна эпир пичетрен илтӗмӗр хамӑр хатӗрлесе пуҫтарса пирӗн ӗҫченсем пуҫтарса хатӗрленӗ кӗнеке. Ун ячӗ кӗнеке Чувашской Республики, Чӑваш Республикинче тухнӑ кӗнекесем, унта чӑвашлисем, вырӑслисем, ытти чӗлхепе тухнисем те пур. Юлашки кӑларӑм вӑл пирӗн халалланӑ 2006-мӗш, 2010-мӗш ҫулта тухнӑ кӗнекесен пуххи. Кунта вӗсем ҫинчен кӗскен палӑртса хӑварнӑ, вӗсем хӑҫан тухнӑ, ун ятне, авторне, вӗсен калӑпӑшне, миҫе страница унта, вӗсен тӗп тематикине тата унсӑр пуҫне ҫак кӗнекен шӑнӑрӗ, ӑна йӗркелесе пыни кашни кӗнекен паспорчӗ пур. Ҫын пекех, этем пекех. Унта УДК, ББК текен ытти тӗрлӗ палӑртӑмсем пур, индикаторсем, классификаторсем пур. Вӗсене тӗнче шайӗнче вӗсем тӗнче шайӗнчи классификаторсем. Мӗншӗн кирлӗ-ха? Мӗншӗн тесен пирӗн кӗнекесем вӗсем чӑваш шӗсӗр пуҫне Раҫҫей шайӗнче те тӗп библиотекӑсене каймалла тата тӗнчери Тӗнче шайӗнче те вӗсем палӑрӑмлӑ пулмалла, ҫухалса каймалла мар. Енчен те эпир тӗнче шайӗнче ҫак ISBN текен кодсене лартатпӑр пулсан, вара вӗсем тӗнче шайӗнче ҫавӑн хӑйсен паспорчӗ пулса юлать. Ытти кӗнекесене асӑнса хӑварас пулсан, виҫ сӑмахпа эпир тематикӑллӑ указательсем те кӑларатпӑр. Калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑра ҫемье ҫулталӑкӗ палӑртнӑ чухне эпир хатӗрленӗччӗ Чӑваш Республикинче тухнӑ кӗнекесем ҫемье ҫинчен каласа тӑракан кӗнекесен ҫакӑн пек кӑтартмӑшне, пуххине, указательне. Унтан маларах эпир кӑларнӑччӗ 17-мӗш ҫулччен тухнӑ кӗнекесем. Вот кунта ӗнтӗ шӑпах кӗнӗ Шупашкарта тухнисем мар, маларах асӑннӑ Хусанта тухнӑ чӑвашла кӗнекесем. Кунта Никольский, Ашмарин, Ильминский тата ытти паллӑ ӑсчахсен тӗпчевҫӗсем хатӗрленӗ, пухса хатӗрленӗ кӗнекесен пуххи. Питӗ йывӑр ӗҫ пулчӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Мӗншӗн тесен тупса палӑртма вӗсене пач та ҫӑмӑл мар. Тата каласа хӑварас пулать, кунта палӑртнӑ кӗнекесем вӗсем, шел пулин те, пурте ҫук пирӗн патра. Вӗсем ҫине калани пур, анчах та вӗсем пӗртен-пӗр экземплярӗсем упранма пултараҫҫӗ Раҫҫейри ытти библиотекӑсенче. Ну, тӗплӗнрех паллашсан... Унта асӑнса хӑварнӑ пуль-ха вӗсем Асӑнса хӑварнӑ, ӑҫта иккенне палӑртнӑ унта. Унта кӗскен палӑртнӑ, хӑш архивра, хӑш кӗнеке палатинче е хӑш библиотекӑра вӗсене тупма пултарни ҫинчен. Ҫакӑнта эсир асӑнтӑр саккунпа пӗрер экземпляр архива памалли пирки. Ҫак саккун вӑл мӗнле пурнӑҫланса пырать? Тата ҫак экземпляра камӑн памалла? Авторӑн-и, издательствӑн-и? Пурте пӗлеҫҫӗ-и ун пирки? Ҫакна пурне те пӗлтерес тесе эпир ҫулсерен ирттеретпӗр тӗрлӗрен ӗҫлӗ семинарсем. Пӗлтӗр кун пек семинар пирӗн пулнӑччӗ вӑл октябрь уйӑхӗнче йӗркеленӗччӗ. Унта эпир чӗнетпӗр издательсене, кӗнеке кӑларакансене, редакци ӗҫченӗсене те чӗнетпӗр, паллах, типографи ӗҫченӗсене. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен шӑпах саккун хушать пичетлесе кӑларакан организацисене, типографисене, издательствосене хушать ҫак ятарлӑ экземплярне кӗнеке палӑкне илсе килмешкӗн. Ӑна мӗнле пурнӑҫланса пынине ҫак саккун эпир час-часах тухса тӗрӗслетпӗр, вырӑна, мӗнле калас, вырӑна тухса тӗрӗслетпӗр, типографисенче пулатпӑр, пӑхатпӑр вӗсем мӗнле кӗнекесем кӑларнӑ, хӑшӗсем пирӗн пата ҫитнӗ, хӑшӗсене ҫитмен. Турра шӗкӗр, вот юлашки ҫулсенче ирттернӗ пирӗн ҫак тӗрӗслевсем мӗн кӑтартаҫҫӗ? Кӑтартаҫҫӗ. Тӗпрен илсен, 100 проценчӗпех теме ҫук, анчах та пӗр 98 проценчӗ пирӗн пата ҫитет. Ыттине эпир ӗнтӗ хамӑр тупса палӑртатпӑр, илсе ҫитеретпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ҫак асӑннӑ ӗнтӗ сборникра пирӗн Петра тухнӑ кӗнекесем пурте пулччӑрех тесе. Ҫавнашкал пирӗн. Кунта каласа хӑвармалла, кӗнеке палатине ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Вӑл уйрӑм учреждени пек пулма пӑрахать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Ну, пӗрремӗшӗнчен те вӑл ҫыхӑннӑ пирӗн ӗҫе тарӑннӑн хакланипе теме пулать. Мӗншӗн пек калать? Мӗншӗн тесен эпир тӗпрен илсен ӗҫлетпӗр ҫак кӗнекесене пуҫтарса вӗсен библиографине хатӗрлессипе. Ку ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ библиотека та ӗҫлет, пирӗн тӗп наци библиотеки ӗҫлет. Ытти регионсене пӑхас пулсан, вӗсенче те нумай ҫӗртре ҫак ӗнтӗ библиографи патшалӑх шайӗнчи регионта тухнӑ кӗнекесен библиографине туса пырассине пурнӑҫласа пырать ҫак ӗҫе тӗп библиотекӑсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Пирӗн те малашне ҫапла пулӗ. Ку ӗнтӗ вӑл пӗринчен ҫыхӑннӑ пирӗн вот вӑй-хала пӗрлештернипе ҫыхӑннӑ. Тепӗринчен ӗнтӗ пӗлетпӗр патшалӑх хыснин укҫа-тенкине ӗнтӗ перекетлӗ усӑ курассипе те ҫыхӑннӑ паллах. Мӗншӗн тесен пӗр ӗҫе икӗ ҫӗртре тумалла мар. тесе шутлаҫҫӗ патшалӑх шайӗнче, кунпа килӗшмелле. Тепӗр енчен эпир йӗркелекен, хатӗрлекен, эпир кунсӑр пуҫне кӗнекесемсӗр пуҫне кӑларӑпӑр дисксем, ытти ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Ҫак ӗҫсем вӗсем ҫыхӑннӑ чӑваш чӗлхине, литературине, кӗнекисене, хаҫат-журналне халӑх халӑхра ытларах сарас тесе. Ну, библиотекӑсем те паллах ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн тӗллевсем пӗрешкел, ҫавӑнпа шанса тӑратӑп, пирӗн вӑя пӗрлештерни вӑл пирӗн тӗллевсене тарӑнрах, тӗплӗнрех пурнӑҫлама пулӑшӗ тесе. Пирӗн вӑйсене пӗрлештерсен ӗҫченсене тӗллевсене хамӑр умра тата та лайӑхрах палӑртса хурсан пирӗн ӗҫ вӑл лайӑхланмалла ҫеҫ. Вара чӑваш кӗнекине нихҫан та ӗне ҫисе ямӗ тесе шутлатпӑр. Вӑл малашне те ҫавӑн пекех халь мӗнле пулнӑ, упранса юлӗ тесе шутлатпӑр.